Alor, bonzour, byenveni dan nou topik konversasyon. E ozordi, nou abord en size ki annan pour fer avek nou lekonomi, lendistri lapes. E tre byento, Sesel pou selebre Tuna Day, parey nenport ki lezot pei ki resevwar sa prodwi, nou pou dir, sa resours avek lebra ouver, akoz i enn ki kontribye dan pilye nou lekonomi. E ozordi bomaten, nou fer en pti konversasyon avek en dimoun ki pa nouvo isi lo televizyon, en konsiltan ki donn en pti pe son lekspertiz e son bann advice, parey nou dir, avek Minister pour Fisheries and Blue Economy. E sa se pa lot ki Msye Philippe Michaud. Msye Philippe, bonzour, konman sa va? Bonzour, mersi bokou. Tre byen, mersi. En plezir pour avek ou ozordi bomaten. Premye, nou vey en pti pe zaksyon isi. Premye kestyon nou demande, konman Msye Michaud i konmans son lazournen? Dite, kafe, delo, e ki ler Msye Michaud i konmans son lazournen? Mwan, mon lev boner, mon lev 5 er. Ah bon? Mon pran, bomaten, mon pran delo. Apre, dan biro, mon pran dite. En room temperature? Delo? Room temperature, yeah. Apre, ler ou ariv dan lofis, en pti dite. Vwala. En pti dite dile, disik, konman ou pran? San dile. San dile. San dile, san disik. San dile, san disik? Vwala. Savedir nou pran en pti dite kler, par egzanp. Vwala, kler. Ah, enteresan. Msye Michaud, ne grandi ki distrik? Mwan, mon ne distrik Mont Fleuri. OK. Me selman la, mon reste Glacis. Glacis. Wi, wi. Savedir nou'n bouz dan nor en pti pe. Vwala. E lo kote parkour ledikasyon en pti pe? Ben, anfen, mon'n fer mon letid, tou mon letid Sesel, epi answit mon al Langleter, mon al liniversite, London School of Economics. Wi. Kot mon'n ganny en degre lo economics, epi mon'n tourn Sesel. E savedir la ou profesyon, ou en konsiltan avek Minister pour Lapes e Lekonomi Ble. E ozordi nou pou presizeman nou konversasyon i pou lo en rapor ki tre byento pou ganny met dan domenn piblik, kot zot kapab ganny akse avek sa lenformasyon. E sa se Seychelles Report to the Fisheries Transparency Initiative, e sa se FTI, e sa pour lannen 2022. Now, en pti pe an globalite, en tel rapor, petet, ki sa rapor i vedir pour Sesel, Msye Michaud? Me mon krwar sa rapor i tre enportan, akoz i montre ki Sesel i transparan dan tou son bann lenformasyon lapes. OK. E i pa le dir ki tou son bann lenformasyon i konplet, wi, me selman i le dir sa bann lenformasyon i ganny verifye ek en konsiltan endepandan, wi, ek bann group, sa ki apel National Multi-Stakeholder Group, ki konsiste of gouvernman, wi, lendistri, epi bann sosyete sivil. Wi. Donk, tou sa bann zafer i ganny piblik e donk nou napa nanryen pour kasyet. Wi. E sa rapor, parey nou dir, i annan tou en, parey, sa konsiltan ki ganny assign pour sa proze pour fer li. E of course, parey ou'n dir, i annan lobzervasyon e lopinyon bann diferan stakeholders. Petet en pti pe sa konversasyon, lekel ki initiate e lekel ki swazir sa bann partener ki tonm dan sa konversasyon, eski minister ki i annan say ladan, ou sinon sa konsiltan lo li menm li, li ki al fer son resers e son demars pour kolekte bann lenformasyon? Ben, konmsi, i annan sa ki apel en National Multi-Stakeholder Group, OK, ki i annan bann azans gouvernman, wi, evidaman, se gouvernman ki apwente. Wi. Epi i annan sosyete sivil, wi, ki resaman nou'n fer en expression of interest, setadir nou dir, si zot enterese vin dan sa group, wi, met zot non. Wi. Epi answit, i annan lendistri. Wi. Lendistri osi en pti pe parey. Wi. Donk, bann dimoun ki enterese ek lapes, wi, ki'n vin devan, sa konsiltan i ganny apwente, wi, i ganny aprouve par sa komite, wi, epi i fer son resers, i al rod bann done, etsetera. Wi. Akoz ou war dan FTI, i annan 12 sekter kot i tre enportan ki, wi, sa bann lenformasyon i la. Wi. Konnen, i annan, par egzanp, lo bann, nou relasyon ek bann bato endistriyel, wi, bann gro lapes, wi, bann kondisyon lanplwa, OK, bann zafer konsernan laresours, wi, konsernan beneficial ownership, wi, konsernan kontrol, swivi e sirveyans, wi, bann aktivite ilegal. Donk, tou sa bann zafer, i rode, i gete si reelman sa bann lenformasyon i la, e si sa bann lenformasyon i korek. OK. Epi answit, i donn sa komite, sa komite i gete, i dir, be, sa lenformasyon, nou bezwen ganny en pe plis lenformasyon, ek SFA, etsetera. Pour azout lo la, savedir. Pour azout lo la, pour fer li pli konple. E ler nou dir parey, nou fer lekspresyon lentere pour bann stakeholders e bann partners pour donn zot kontribisyon dan sa rapor. Pour set fwa si, eski zot in satisfe avek lapel ki zot in gannyen, kantite dimoun ki'n vin devan, ou sinon petet eski en pti pe love the figures li menm li? Wi, annefe, mon war i annan bokou lamelyorasyon. OK. Ou konpran? Epi mon war ki dimoun i enterese ek sa domenn, parski pa bliye lapes i konsern pa zis gouvernman. Lapes pwason i pour tou pei an antye, tou Seselwa. Donk, ou kapab en peser, ou kapab en dimoun ki aste pwason, ou kapab en dimoun ki fer processing, et cetera. Donk, i konsern ou. Donk, i annan valer, sa ve dir. I annan en valer, i annan en lentere. E la nou get en pti pe sa rapor pour lannen 2022, i annan, of course, parey on dir, sa 12 konponan, eleman enportan de sa rapor ki fer li sa ki i ete ozordi. An term, parey on dir, i annan bokou bann diferan kategori ki koz lo la. Annou premyerman petet adres en pti pe lenportans lo, bokou dimoun i dir nou stok li menm li. Eski sa i enn bann konponan ki ladan e ki mannyer lenformasyon pe montre nou, sirtou lo kote stok pwason dan nou lanmer isi Sesel? Wi, i annan, ou konnen, i annan de kalite pwason. Wi. I annan bann pwason pelajik, savedir bann ton, wi, ki Sesel i annan son rol pour zwe ladan, me selman sa levalyasyon sa bann stok i ganny fer par Indian Ocean Tuna Commission. Wi. Epi i annan lezot espes lokal, demersal, ki nou war dan delo, ki pa al dan lezot delo. Wi. E sa i bann syantifik SFA, bann peser, et cetera, ki ganny sa bann done, epi zot ariv a en konklizyon. Wi. Vwala. E lo kote, lo sa rapor, petet annou vin isi menm, bann ki petet nou bann pwason pa imigre, wi, pour pas en pti pe partou, al dan lanmer nou kanmarad. Me bann ki lo kote isi pour nou menm, ki petet nou bann peser artizanal i plis dan sa domenn. Eski nou oke lo kote sa stok? Eski nou devret en pti pe annan krentif? Eski nou annan bann polisi ki pe zer sa bann resours byen ki dan lefitir, nou bann fitir zenerasyon i ava kapab zwir zot osi tou? Wi, nou bezwen fer atansyon akoz, e nou annan bann mezir amenazman. Wi. Bann mezir, par egzanp, lo bourzwa ek zob. Wi. I annan en limit tay. Akoz sa bann stok i ganny bokou eksplwate. Wi. Donk, ou pa kapab kontinyen lapes bann pti pwason e ou pa pou gannyen dan lavenir. E i posib, me sa i pou bezwen ganny en diskisyon ek bann peser, wi, pour gete lezot lespes, si nou bezwen ganny bann mezir proteksyon. Wi. Epi nou bezwen osi gete, i fasil ganny mezir proteksyon, me selman ou bezwen aplik sa mezir. Wi. Eski bann mezir ki nou mete la an se moman i aplikab? E eski petet en pti pe reaksyon bann peser, sirtou ler nou ganny sa dyalog, wi, avek bann peser an one on one, konversasyon sirman zot bann key stakeholders ladan, i zot dipen, parey nou dir, zot lasyet manze. Wi, byensir. En pti pe reaksyon bann peser lo sa bann nouvo polisi e petet bann ki nou pe anvizaze mete dan lefitir? Donk, nou pran en kantite letan pour ganny en lakor. Wi. Akoz en bann pou dir 32 santimet i tro pti, wi, en bann i tro gro. Donk, ou bezwen ganny sa dyalog e ou bezwen ganny sa konpromi ek zot. Me, epi ou bezwen, kan ou ganny en mezir amenazman, en lalwa, bann dimoun i bezwen realize, wi, e dakor ki sa en bon lalwa. Ou war? E konman ou dir, stok i ganny bokou eksplwate. I pa zis peser komersyal. Wi. I annan en kantite bann plezantye. Wi. I annan koze sports fishermen, et cetera. Wi. Donk, sa bann lalwa i pour tou dimoun. Wi. Ou war? E annefe, i annan bann mezir i pli restriktif pour bann ki pa bann peser komersyal. Wi. Par egzanp, bann sportif, bann dimoun ki fer lapes rekreasyonnel, wi, zot pa kapab vann zot pwason. OK. Par kont, sa i zis en lavantaz ki peser i annan, i normal. Wi. E lo kote monitoring, eski parey nou dir, i annan sa de sekter, i annan sa bout kot lo komersyal, kot nou bann peser i ganny monitor, parey nou dir, avek bann diferan lotorite konsernen. Me lo kote lwazir, me pa zis dan nou inner islands, me lo kote outer islands, kot nou war bann konpetisyon pe ganny pran, bann leisure fishing pe ganny pratike lo sa bann zil elwanye. Eski nou konman lotorite Sesel, nou annan sa fasilite, sa resours imen pour monitor en pti pe bann aktivite ki pe arive? Eski nou annan drwa antre lo sa bann zil pour nou verifye en pti pe bann aktivite, ou sinon nou pe pran word of mouth or from lenformasyon ki sa bann diferan zil pe donn nou? Anfen, tou sa ki konsern lapes, wi, dan Sesel, lotorite lapes i annan drwa, wi, pour al kot i le, pour ganny sa lenformasyon. Wi. Me sa ki enportan, se ke nou bezwen osi ganny, comment dirais-je, lakor e lapwi e sipor tou bann dimoun ki la. Eski nou pe gannyen sa? I ape vini, i pa ankor parfe. Byensir, ou bezwen ganny improvement, ou war. Akoz i annan lapes ilegal. Wi. Me selman, de pli an pli, mon krwar dimoun... On a leisure basis or on a commercial basis, ler nou pe koz lapes ilegal? Both leisure e commercial, wi. OK. Kan ou gete osi, i annan bokou lapes ilegal, bann bato etranze ki vini. Wi. E nou petet nou ava konmans avek sa bann bato etranze, obviously, nou vwar dan lepase, dan bann lannen presedan, kot bokou sa bann bato in ganny arete, petet ki nou war ki pas ankour, nou war bann diferan ka kot ki pe pas devan lalwa. Petet en pti pe resours apre ki petet en case in pase, eski sa resours i retourn pour Sesel, ou sinon eski i ganny repatriate to the owners themselves? Non, me i depan sa ki lakour i deside, ou konpran? OK. E tre souvan, ou ganny bann out of court settlement. OK. Olye pran en kantite, akoz i pran en kantite letan pour al ankour, ou perdi en kantite resours, en kantite larzan. E en keksoz ki sa rapor FITI i ensiste ladan, se ki tou sa bann lenformasyon i bezwen piblik. Setadir nou bezwen konnen, piblik bezwen konnen konbyen ka in ganny al ankour, konbyen ka in ganny adrese, konbyen resours nou'n depanse pour sa kontrol, wi. Eski i annan propozisyon, obviously, ki ganny fer dan sa enn rapor. Eski nou pe propoze pour lo en sel platform, ou sinon i pou parey zidisyer i met pour li lo son domenn, lapes i met pour li lo son domenn, ki lenformasyon i en pti pe eparpiye, ou sinon eski i annan rekomandasyon pour fer ki tou sa bann lenformasyon i ganny mete dan en sel landrwa, e vwala, kot en dimoun i klik, i ganny akse avek tou sa lenformasyon? Ki en pti pe bann stratezi pe al lo la? Vwala, i enportan, mon krwar, ki sa lenformasyon i en sel landrwa. OK. I pa anpes bann diferan sekter, diferan minister ganny zot lenformasyon. Wi. Me se le bi sa rapor osi, se de pli an pli pour ganny en rapor pli pti. Wi. De sort ki kapab dir, gete, si ou le ganny lenformasyon lo bann lalwa, OK, ou al lo sa sit, lo bann enfraksyon lo sa sit, lo bann stock lo sa sit, wi. E lo kote rekomandasyon, eski nou pe adhere to the recommendation of sa rapor, ouswa nou pe zis fer sa rapor tou le lannen, because i en lobligasyon ki nou bezwen fer? Ben, i annan bokou rekomandasyon ki'n ganny enplimante. Par egzanp, enn bann rekomandasyon o debi, se ke tou bann lakor ti bezwen piblik. OK. Avan, i annan bann lakor ki pa ti piblik. Akoz ti annan de trwa kloz ki pa ti kapab pibliye. Wi. Me la, tou sa in soz. I annan lenformasyon lo bann nonm bato, bann propriyeter bato, etsetera, ki ladan. Donk, i ape ganny amelyorasyon, me selman i pa konplet. Wi. Par egzanp, en lenformasyon ki mon krwar i tre enportan ki nou gannyen e regilyerman, nou bezwen konnen lenportans ekonomik sa sekter. OK. Sa en lenformasyon ki nou pa ankor gannyen, nou napa sa ki apel satellite accounts pour fisheries. OK. Par egzanp, si demen ou demann mwan konbyen dimoun i travay dan lapes, wi, ben, napa en landrwa kot ou kapab dir, ben, i annan 1000 dimoun, 2000 dimoun, 3000 dimoun. OK. Vwala, e mon krwar i enportan ki sa bann lenformasyon stratezik i ganny konpile, wi, e i disponib pour tou dimoun. Me selman si nou pou dir, pour nou konpil sa bann lenformasyon, pour nou fer sir ki i dan domenn piblik, lekel ki son responsabilite pour fer sa, normalman, pour en pei lo kote nasyonalman? I sipoze minister. Wi, i sipoze minister, epi i sipoze SFA. OK. E pa bliye osi ki i annan Indian Ocean Regional Commission, ki tou sa bann lenformasyon i al laba. Wi. E zot annan enormeman done ki disponib, wi, pour le piblik, pour konnen egzakteman nonm bato ki annan, nonm sa bann bato, e konbyen diferan paviyon in lapes, etsetera. E la nou pe koz lo IOTC, Indian Ocean Tuna Commission. Eski nou konman en pei, nou satisfe avek sa relasyon ki nou annan avek zot? Eski i pe anmenn progre pour nou lendistri, ou sinon, eski petet i en landrwa kot lenformasyon i ganny esanze, me i pa neseserman dan lavantaz Sesel? En pti pe lo sa kooperasyon ant le lorganizasyon. Me, anfen, nou en manm de sa lorganizasyon, wi, e nou partisipe. OK. Me nou partisipasyon, i depann lo nou bann resours ki nou mete ladan. OK. Nou bezwen ganny sa nonm syantis, sa lenformasyon. Akoz pa bliye, i annan 29 pei ki manm IOTC. OK. Donk, nou osi, nou bezwen fer nou lavwa antann. Wi. E pour nou fer sa, nou bezwen for, nou bezwen prepar bann papye, nou bezwen prepar rezolisyon, La, par egzanp, dan meeting IOTC, Sesel pou vin ek de trwa rekomandasyon ek rezolisyon, wi. Wi. Eski nou a debate tou pou share en pti pe sa bann rekomandasyon e propozisyon ki Sesel pou anmennen dan sa? Anfen, i pe ganny finalize, me i annan bann, lo bann statistik, lo bann done, lo bann bycatch, et cetera, wi. Ler nou regard en pti pe, parey ou dir, sa lorganizasyon, i annan sa kantite pei, e Sesel, parey ou dir, nou bezwen annan bann resours, nou nonm lo kote lasyans sirtou, syantifik, e i pa enn nou forte, si nou kapab dir, nou en pti pe lacking. Eski i annan petet dan sa rapor en plan stratezik pou ankouraz lenvestisman dan bann tel resours, sirtou lo kote imen? Eski i annan rekomandasyon pou sa? E eski pei petet pou pran sa a ker pou envesti dan bann tel sekter? Ben, sa dir, mon krwar, premyerman, si nou apresye lenportans sa lapes. Wi. Ou konnen? Par egzanp, kan ti annan COVID, si pa ti annan lapes, touris pa ti la, lekonomi ti pou dan leta katastrofik. Wi. Me mon krwar nou bezwen ganny sa bann lenformasyon. Konman annan sa bann lenformasyon, i pli fasil pou Leta, pou dir, gete, nou bezwen fer sa dan tel domenn, et cetera. Wi. Ler nou pe, mon kontan ki ou'n nonm COVID, i en leson pou bokou pei, e sirman i en leson pou nou Sesel, kot parey ou'n dir, si napa blue economy, si napa lapes, sekter lapes, nou ti pou war nou dan bokou plis problenm. An term Sesel, onetman, eski nou kapab dir bann lagreman ki nou pe sinyen avek bann tel lorganizasyon ou sinon bann pei, sirtou dan domenn lapes, eski Sesel, bokou fwa nou war piblik ki kritike, i dir nou, "We're not getting a good deal." Can we honestly say we are getting a good deal, or are we getting a good deal? Ankor enn fwa, se sa, sa rapor i enportan. Sa rapor i dir, be, tou bann lenformasyon i la ouver, si gete e konpare. Akoz dan sa rapor, i met, i konpar bann diferan lakor ki nou annan. Lakor ek Linyon Eropeen, lakor ki nou annan ek Moris. An zeneral, mon krwar nou annan bann bon lakor, me i kapab ganny amelyore. Me sa ki pli enportan, se pa zis sa license fee ki gannyen. Se tou sa bann depans ki sa bann bato i kapab fer lokalman. E ler nou konpare avek bann lezot pei, eski Sesel, we are at the good end, or i annan bokou? Wi, mon krwar Sesel, nou pa mal ditou. Annefe, i annan bokou pei dan larezyon ki admir nou e ki le ganny nou bann, share nou leksperyans. Me i annan domenn kot nou kapab fer plis. Par egzanp, Moris, i fer plis processing. Bon, petet i annan en rezon, akoz petet Moris i pli konpetitif. E i annan, par egzanp, i annan bann bato ki fer en kantite reparasyon Madagaskar. Petet nou ti kapab fer plis reparasyon Sesel. Pa tou, me selman plis. I annan en lot domenn kot nou kapab ganny bokou plis ankor, se obzervater. Ou konnen, obzervater, i en fantastik loportinite, bann zenn al lo sa bann bato, e zot ganny byen peye. Eski i annan en demann pour sa? I annan en demann. Annefe, bann bato i le ganny obzervater abor. Akoz i annan lobligasyon pour IOTC. Wi. E se ler nou pe dir, si mwan i annan en mankman, savedir, eski i annan bann lezot nasyonalite ki pe fer sa bann lobzervasyon lo bann bato ki pe lapes dan delo Sesel, ou sinon, eski, ki mannyer nou pe zer sa? Wi. Akoz ou konnen sa bann bato, la mon pe koz lo bann purse seiners. Zot annan lobligasyon vizavi zot diferan kliyan, et cetera, ki sa lapes i ganny swiv en fason korek. E donk, zot dir, be gete, mon bezwen obzervater. Si Sesel napa obzervater, malerezman, nou bezwen al dan en lot pei. Akoz zot bezwen satisfer sa requirement ki zot annan obzervater abor. Lo bann longliner, sa i telman difisil. Akoz bann kondisyon lo sa bann bato i pa fasil. Me sa osi en domenn kot nou bezwen esey fer en keksoz. Eski i annan negosyasyon pour fer ki petet kondisyon i permet ki nou bann Seselwa i annan sa lanvi, but perks of the job, parey nou dir, ou sinon saler li menm li, si nou pou et fran, ki pou ede ki Seselwa i ava anvi. Ou sinon nou pe koz senpleman lo ekspertiz la. Ben, mon krwar son saler pa tro mal. Lenformasyon ki mon annan, en obzervater i ganny anviron 1000 roupi par zour lo sa bato. E la nou pe dir konbyen dirasyon letan? Bon, nou pe fer lo sa bato. Pandan sa dire sa mare, ou konnen, i kapab 30 zour, i kapab 40 zour, me pa pour plis ki 40 zour, sertennman pa. Ou konnen, e si en obzervater i kapab fer 200 zour par an, 250 zour par an, deza dan li menm i pa mal, ou konpran? Me tou sa, ou bezwen serye. Akoz i en travay enportan, e ou bezwen disiplin. E la nou pe get en pti pe lo kote lakantite bato ki lapes dan nou delo 2024, si mon pe regarde byen la, an totalite, longliners 124, purse seiner 50, supply vessel 13. Petet ki en pti pe diferans ant sa bann diferan bato, longliner, purse seiner e supply vessel. Ki diferans ant sa trwa domenn la? Wi, purse seiners e supply vessel, zot travay ansanm. Vwala, se en bato sipor. Vwala. E zot lapes ek lasenn. E zot vann en bon pe zot pwason konservri, epi i ganny transship, i ganny debarke. Epi i ganny transship lezot pei. Bon. Bann longliners, zot, nou pe fer plis pour zot itiliz Port Victoria bokou plis. Bann purse seiners, zot itiliz Port Victoria. Longliners, an zeneral, zot fer zot transshipment an mer, ou zot al bokou Maurice. E donk, setadir se en reveni ki nou pa gannyen, ou war. Me si zot i vin ater, E sa, i annan 124 an se moman, pour lannen 2022, ki ti pe lapes dan Sesel, dan lanmer Sesel, sa? Wi, zot bokou pli pti. Zot bokou pli pti ki en purse seiner. Bon, e zot lapes bokou mwens ki en purse seiner. E zot, konman dir, zot lapes dan delo Sesel. Wi, zot lapes en pe zot kaptir, zot lapes petet 15, 20% dan delo Sesel, e lezot, zot lapes dan delo enternasyonal ou dan lezot delo. Donk, la osi nou bezwen fer atansyon akoz, ou konnen, ton. Ton napa en paspor. Ton, i, ozordi dan delo, i pa en touris, li. Egzakteman. Ozordi i al en lot landrwa. E donk, sa lendistri, nou bezwen fer atansyon akoz i annan konpetisyon dan larezyon. Bann pei dan larezyon, i le ki sa bann bato i depans bokou plis, i al plis kot zot. Resaman, i annan bann pei ki'n flag zot purse seiners dan sa bann pei la. Par egzanp, Tanzanie i annan en purse seiner. Oman i annan de trwa. Vwala. E tou sa ki fer ki Sesel, i vre, Sesel i annan en gran EEZ, i enportan. Me nou bezwen osi pran an konsiderasyon ki i annan lezot pei la. E la nou pe gete, savedir nou pe dir sa bann purse seiners, se sa bann ki lapes bokou plis dan, zot lapes, tonaz, nou pe koze. Zot lapes bokou plis, akoz zot servi lasenn. E zot ton, i al sirtou bann konservri. Vwala. E tandis ki Eski zot pe antre Sesel, sa bann bato? Ah si, bann purse seiners, zot kaziman baze Sesel. Vwala, ki fer ki se sa ki pei i ganny en kantite reveni atraver sa bann purse seiners. Longliners, zot kapab pas 6 mwan anmer e pa debark en landrwa. Zot fer zot transshipment lo bann bato, bann kargo an otmer. Vwala. Eski nou kapab monitor sa? Tou bann bato ki annan paviyon Seselwa, zot bezwen donn bann lenformasyon elektronik. E an se moman, i annan menm bann kamera abor. Donk nou ganny sa bann lenformasyon. E bann purse seiners, i annan, zot bezwen ganny obzervater osi. Donk nou annan en bon pe kontrol lo sa ki pe pase. OK. Savedir nou okouran. Nou okouran. Me malgre ki nou koz lo lapes, lo tonaz, e tou, i annan reveni ki vin avek, me selman, la konmela, nou annan bokou lanfaz lo soutenabilite. Ki mannyer ki nou pe balans sa de ansanm? Nou anvi eksplwat sa resours, me osi nou anvi azout sa mo soutenabilite ladan. Ki mannyer nou fer li marse la? Non, me soutenabilite i kapital. OK. Pour lapes artizanal, sa soutenabilite i ase kler, se nou ki ansarz nou resours, donk nou ki pran bann mezir. Me an se ki konsern ton, etan done ki i annan 29 pei ki manm IOTC, en bann i bann pei rezyonal, en bann i pei ki pa dan larezyon. Donk i fer bokou, bokou pli difisil. Me nou bezwen, atraver IOTC, fer sir ki i annan bann pei ki respekte bann regleman, napa sa lapes ilegal, nou annan bokou plis monitoring ki pe pase. E Sesel in zwe son rol, ou konnen. Par egzanp, nou koz lo FADs. Me nonm bann FADs in diminye enormeman. Me i annan travay ankor pour fer. Sa bann FADs i bezwen plis biodegradab. Avan ti annan bokou plis supply vessel. Wi. La i annan bokou mwens. OK. Avan bann bato ti kapab zet zot pwason dan lanmer. Be la, an se moman, zot pa kapab. Wi. E sa i aplik pour purse seiners. Annefe, i annan bokou, bokou regleman e restriksyon pour bann purse seiners. Me lezot lapes ki ganny fer pour ton, wi, i annan bokou mwens. Par egzanp, OK, sa i pa aplik Sesel, me selman dan en ta pei Losean Endyen, zot annan bann drift nets. Wi. Bann, ou konnen, bann nets ki telman long, zot atrap nenport kwa. Eski Sesel i annan kontrol lo ki bann kalite mannyer ki ganny servi pour eksplwat en pti pe nou resours dan nou lanmer, pour kontrole vreman wastage? Bon, wastage, mentnan ki si en bato i anpes en pwason ki i pa pou vann, wi, si i konnen i pou bezwen met sa dan son storage, wi, ben, i deza pou dekouraz li, akoz i pou pran plas en pwason ki kapab byen vann, ou konpran? Wi. E donk, i annan sa bann kontrol ki fer ki annan bokou mwens wastage. E a lavenir, mon krwar bann bato pou devlop teknolozi. Ou konnen, par egzanp, sa bann FADs. Wi. Zot pou met bann sistenm, zot pe fer bann eksperyans kot pou konnen ki kalite pwason ki la, ki son tay sa pwason. E menm avan ler nou pe met lasenn. Menm avan ler i met lasenn. OK. Tou sa, donk, i annan enormeman evolisyon dan teknolozi. E ler nou koz en pti pe lo bann diferan pei, parey nou dir, isi Sesel, nou vwar bann diferan pei ki pe, large scale vessels ki ganny license isi Sesel pour lapes dan delo Sesel pour lannen 2022. Nou war Taiwan, nou war nou menm Sesel, nou war China, Lespanny, Lafrans, Moris, Lakorea, Itali, Portugal, Oman, Tanzania, e menm ou'n fer referans avek Oman, avek Tanzania, ki zot menm zot, zot annan zot prop bato. Kestyon ki mon krwar de lannen, de lannen, ou'n la, Msye Michaud, sirman ou'n rankontre, ou'n probableman fer bann konversasyon, Sesel annan son prop bato ton. I annan bokou dimoun ki dir i tro ser, i annan bokou dimoun i dir ki i pa realistik, me si nou pe mazin en plan stratezik pour Sesel pour bokou lannen dan lefitir, eski i pa annan merit pour nou konmans konsider lenvestisman dan nou prop bato, sirman ki nou kapab kontrol en pti pe plis nou resours ki ler i vin dan nou lanmer? Anfen, sa, an teori, i bon, ou konnen. Wi. Par egzanp, lapes semi-endistriyel, sa, Sesel i kontrole. Wi. Dan lamezir ki tou sa bann bato i pour bann Seselwa. Wi. Selman tou bann maren i etranze. Wi. Bon, en lot zafer. Bann purse seiners, son kapital i enorm. OK. E kan ou dir Tanzania, you know, i pa pour Tanzania, i bann etranze ki'n flag laba. Wi. Oman i annan en ta larzan, donk li, i kapab depans milyon dan sa bann purse seiners. Wi. Lapes ton, i en lapes a o risk. OK. E an zeneral, si ou rantre ladan, i enportan ki ou annan plis ki en bato. OK. Akoz, par egzanp, pour ou manage trwa bato, ou pou petet servi menm management ki ou pou servi enn. Wi. Epi, i annan osi sa lenkyetid konsernan resours, konsernan kou. Wi. Donk, si dimoun i enterese al dan industrial tuna purse seining, wi, gouvernman pou ankouraz zot, me selman gouvernman pa pou dir zot gete rantre ladan akoz, me selman lo kote nivo nasyonal, nou pa ankor war li realistikman. In figures, parey nou dir, theory i enteresan, theory i fer petet sans, me selman realistikman, nou konman en pei, nou pa ankor deside pour nou petet explore sa posibilite. Annefe, mon pa kapab. Lo nivo nasyonal. Wi, mon pa pou dir pei, akoz ou konnen sa lapes la, i pour sekter prive. OK. Donk si en prive i dir mon annan 30 milyon dolar, mon kapab aste en bato, mon krwar i pou fer, i pou rantab. Wi. Gouvernman pou dir, me sa biznes li menm li la, ou gete an globalite, ler nou pe konpare avek bann lezot pei ki deza envesti ladan, eski i pa rantab? Ben, ou konnen, konman ekonomis, mon krwar i annan enormeman risk. Bann pei konman Lafrans ek Lespanny, zot ladan depi bokou, bokou lannen. Wi. E dan sa letan kan zot in konmanse, ti annan enormeman sibsid, enormeman led bann Leta. OK. Leta ti donn en bon pe larzan sa bann pei pour aste bato. Wi. bon marse, ou konnen? Bann loan, sa, bann fasilite kredi. Bann fasilite kredi, etsetera, wi. Me de pli an pli, sa bann zafer i pa egziste. Wi. Donk, kan ou gete, kan sa dernyen bato ki'n ganny, sa nouvo purse seiners ki'n ganny konstri, ben, i annan de trwa lane de sela, ou konpran? Wi. Donk, ki fer ki menm sa bann prive, zot en pe ezitan. Wi. E i annan bann armeman ki'n fer fayit osi. OK. Ou konnen, donk, ou fer larzan, ou fer fayit osi. Wi. Donk, si bann prive i le rantre ladan, i byen. Wi. Zis pour klarifye, akoz mon konnen i en konversasyon ki'n bokou letan la, e sirman bokou Seselwa i kontan demann kestyon lo la. Pareyman ki nou'n envestir dan tanker, nou'n deside pour nou al ladan, menm si nou napa resours natirel, delwil nou napa, petrol nou napa, gas natirel nou napa, me nou'n still, konman en pei, pran sa desizyon pour envestir dan tel lendistri. Petet kestyon se, in view ki nou annan sa resours, ton i dan nou delo, wi, i migrate, me selman nou annan sa posibilite pour nou eksplwat li pareyman ki Lafrans e lezot pei pe fer. Se pourkwa ki nou pe demande akoz Sesel, san enn, nou ezite pour al ladan. Konman dir ankor, se pa Sesel, se Seselwa, ou konpran? Me selman si nou pou dir pareyman, tanker, i pa en private sector ki'n fer li. Wi. I en partenarya ant gouvernman. Me selman egzakteman parey lo kote ton. Eski nou pa pe petet pran sa menm stratezi? Wi, me i pa realistik. En keksoz osi, mon bezwen dir osi ke, ek sanzman klimatik, i annan en kantite keksoz ki pe arive. OK. E en kantite keksoz ki en pe enkyetan. Wi. Bann syantifik resaman in, ou konnen, zot fer bann prediksyon. E zot predir ki, vi tanperatir delo ki sanze, wi, i annan en posibilite dan sa 50 prosenn lannen ki bann purse seiners pou bouz ver lest. OK. Donk, i bokou pli difisil pour purse seiners lapes pre Sesel. Wi. I pou pli fasil pour bann longliners akoz zot amson i al pli dan fon. Wi. Donk, i annan tou sa bann risk. Be, konman ou koz lo, anfen, mon pa konn nanryen dan bann petrolye. Wi. E selman mon pa konnen kan nou'n envestir dan en nouvo petrolye, non, i annan en bon pe letan. Wi. Donk, petet, de pli an pli, gouvernman i les sekter prive rantre ladan, wi, plito ki li rantre ladan. Wi. Me an menm tan, i pa pou dekouraz en dimoun. Wi. Wi. Savedir, in view ki ou dir, sa rapor petet i montre avek sanzman klima, ki definitivman i annan en posibilite, parey ou'n dir, ki sa bann resours pou bouz dan les. Eski nou, Sesel, nou annan en plan stratezik pour nou met nou pare pour any eventuality, akoz nou pou dan en pe mal la, Msye Michaud, si nou regarde? Wi, bon, enn, premyerman, nou bezwen fer sir ki nou annan bann lenfrastriktir pour akeyir sa bann bato. OK. Ou konpran, akoz en bato, i kontan al servi en por, wi, akoz i annan tou sa bann servis la. Wi. Donk, nou bezwen konpetitif. Wi. Donk, sa se enn. Wi. Dezyenmman, nou bezwen ganny bann syantis e bann fisheries teknisyen, tou sa, ki kapab, eksper, parey nou dir. Leksper, la, wi, ki kapab swiv sa bann evolisyon. OK. De sort ki nou konnen ki pe pase. Donk, nou proaktif. OK. Wi. E evidaman, tou sa bann prediksyon, e ou pa konnen egzakteman kote sa bann prediksyon pou ale. Me sa nou pe assume, wi, nou pe assume, wi. E i enportan ki, ou konnen, bann laktivite ki ganny fer ater, wi, i pour mwan bann laktivite ki i annan mwen risk ki laktivite en bato. OK. En bato, son lasenn i kase, wi, ben, in fini, i pa pou kapab lapes pandan de trwa semenn. I bezwen retourn ater ankor. I bezwen retourn ater. Wi. Me par egzanp, si ou annan en lizin, wi, sa lizin i annan pwason dan cold store, wi, ben, i kapab touzour servi sa pwason pour fer son processing. Me si sa bato pa retourn, se Mahé? Non, mon le dir, sa mon pe koz lo enn. Wi. Bon, ben, i annan plis ki 40 bato. OK. Wi. Donk, i annan touzour sa, ziska prezan, Sesel in byen fer. OK. Bann bato i ankouraze vin isi. OK. Me i annan bann pei konman Madagascar, zot annan lizin, nou war i annan bato ki al en pe desarz laba. Wi. Eski nou devret annan krentif lo sa? Me byensir, mon krwar. Akoz resaman nou'n war, i annan, Sesel pe bouz bokou dan lenvestisman, dan lekonomi ble, dan lapes, dan nou resours. E resaman nou'n vwar lentrodiksyon aquaculture osi, ki enn bann lendistri ki nou pe tap delo, parey nou dir, nou pe konmans eksplwat, se eksplore pour nou gete si i marse. Me petet en pti pe lo la, li menm li, an term bann defi ki nou pe ekspekte, sirtou parey ou'n dir, si bann bato pe, bann resours pe bouz dan les, sirman bato osi pou prefere bouz pli pre avek kot resours i ete. E i met nou dan en pti pe en defi la, si nou regarde. Wi, nou pa bezwen per, me selman nou bezwen konsyan ki annan sa bann defi e sa bann problenm potansyel, ou konnen. E nou bezwen osi diversifye. Par egzanp, kan nou gete lapes ton. Nou annan purse seiners, OK? Purse seiners, esansyelman, i lapes ton pour bann konservri. Epi nou annan industrial longliners, li, i lapes ton pour bann marse sashimi. Donk, i en lot kliyantel. Eski nou kapab venture ladan en pti gin, akoz nou kontan sa bann tel prodwi, non? Wi, wi, nou, anefe, ou kapab ganny sashimi menm ek pwason, ek ton fre. Wi. Wi, akoz i annan bann, epi nou annan bann semi-industrial longliners ki prepar zot ton fre. Wi. Sa bann ton i kapab servi pour sashimi ou i kapab ganny eksporte pour bann steak, et cetera. Wi. Donk, nou bezwen diversifye sa bann, nou kliyantel, nou marse e nou prodwi. OK. Savedir nou bann end products ki nou pe koz lo la la. Vwala, se sa. Me selman, nou vwar, i annan bokou bann louvertir, bann lizin, sirtou lo kote biznes prive, bokou bann lizin ki pe deza antre dan sa bann biznes. Eski nou pou ariv en pwen kot petet nou pe tro envestir, nou pou saturate la? Anfen, sa i depann, sa kantite tonaz ki pe antre, konpare avek sa kantite lizin ki nou pe envestir ladan, sirtou lo kote private sector, eski nou pa pran en pwen kot nou pou dir, be, OK, i vin en pe tro saturated la? Konnen, sa, ou bezwen les en pe sa bann envestiser deside koman zot pou reazir, ou konpran? Par egzanp, en envestiser i bezwen dir, gete, kote mon pou ganny mon pwason, mon bezwen ganny en lakor ek sa bato lapes. Wi. Ou konnen, mon bezwen petet diversifye mon prodiksyon. Wi. Wi, par egzanp, zot servi sa bann processors, bann i aste bann bycatch, wi, bann i aste lezot kalite ton pour eksporte, bann i aste bann ton fre ek semi-industrial pour en marse diferan, wi. Epi nou kapab osi, konman nou pe, i annan semenn ton, nou kapab servi bokou plis ton. Wi. Konsonm ton bokou plis, wi. OK. E akoz i annan diferan fason pour prepar sa ton. Ki i annan bokou pei, par egzanp, Lespanny, zot annan toultan bann tuna week, kot zot prepar ton bann fason fantastik. Eski i annan mankman petet sa bann tel aktivite isi Sesel, petet? Pour open it to the public, pour Seselwa vreman ganny konpran e vwar e valoriz sa lendistri. Wi, mon krwar tou dimoun i bezwen zwe son rol, wi. Lendistri, sa bann ki annan bann bato, sa bann ki fer processing, bann lotel, ou konnen? E eski i annan sa maryaz, konprenezon avek sa bann diferan sekter? Mon krwar de plis an plis i annan, ou konnen, e menm atraver bann, akoz gouvernman i ganny bokou plis konsiltasyon, ou konnen, annan dimoun pe dir napa ase, me selman, i annan bann konsiltasyon e nou laport i ouver. Wi, ki minister, ki SFA, laport i ouver pour diskite ek bann dans. Wi. E ler nou al fer bann negosyasyon, parey nou dir, mon kontan ki zot dir, nou diskite, nou pran rekomandasyon, tel parey konman dan sa rapor ki la. Eski lo kote negosyasyon, parey nou dir, nou pa bezwen zis konsyan lo kote reveni ki nou gannyen avek sa bann tonaz ki pe vini, ouswa nou bann license fees, parey nou dir, eski nou negosyasyon, nou preparasyon, ler nou pe al dan bann tel konferans pour nou diskite, whether it's the government or the private sector, eski i annan ase resers, eski i annan ase lenformasyon, eski at the end of the day, Seychelles pe antre dan sa latab, parey ou dir, nou annan bann propozisyon ki nou pe anmennen dan lefitir pour nou negosye avek sa bann lorganizasyon. Eski dan nou zentere, ou sinon eski met nou dan a bit of a, between a rock and a hard place, nou kapab dir, in view ki se sa menm pei, Lafrans, Lespanny, ki dan IOTC, e se sa menm sa bann dan lot sekter an term gouvernman, kot nou pe rod led avek zot, eski i pa vin en issue la? Si nou pe dir IOTC nou le plis, nou le en pti pe plis larzan lo kote license fees, nou pe negosye, me lo lot kote nou pe demann en lot lorganizasyon ki annan sa bann pei menm ladan, pour en pti led avek, pour ed Sesel? Eski i pa vin? Mon pa krwar, i depan lafason ou zwe ou rol, ou konpran? OK. E si Sesel bezwen en bon rol? Wi, mon krwar, mon krwar, akoz ou bezwen ganny sa partisipasyon ek sa kolaborasyon, OK, ek sa bann peser, sa bann endistriyel, wi, sa bann pei, ek ou. Wi. Akoz finalman, nou pe get nou lentere. Yes. Me selman, nou lentere pa pou ganny satisfe si sa bann zans i fer fayit ou i perdi larzan. Wi. Donk, it's a win-win. Wi. Tan ki nou ganny a give and take, parey nou dir. A give and take, ou kapab dir. All right. Msye Michaud, sirman, en tel rapor, of course, i pou disponib pour manm piblik gannyen lo domenn piblik. Of course, i annan lenformasyon ki pou aksesib pour zot kapab regarde, evalye, manipile en pti pe, analiz sa bann lenformasyon. Me zot, konman bann konsiltan, eski zot satisfe avek sa enn rapor e petet en pti pe, ki petet mesaz zot ti a kontan partaz avek bann key stakeholders e petet bann potential investors, e zenn sirtou, en? Me byensir, mon krwar i enportan ki sa rapor i ganny pase, wi, i ganny sirkile, wi, i ganny diskite. Petet menm nou kapab ganny en lot progranm, wi, ek ou pour diskit sa bann rapor. OK. Akoz sa rapor, i vin ek bann rekomandasyon. Wi. E, konman dir, be, lapes, ton ou nenport kwa, i pour gouvernman, wi, i pour peser, wi, i pour Seselwa, i pour tou dimoun. E si bann dimoun pa montre en lentere, wi, pa poz kestyon, ou konnen, par egzanp, ou kapab dir, be, gete, mon konnen dan sa domenn la, dan domenn lapes, konbyen aksidan i gannyen. Wi. Bon, en, be, i a bon pour en minister, par egzanp, ki minister lanplwa ou ki minister lasante, pour dir, be, petet nou pou fer mye dan sa domenn la. Wi. En? Donk, nou pa ganny ase, pour dir, stakeholder participation. OK. Ou konpran? Is there a reason akoz nou pa ganny ase? Ben, ou konnen, mon krwar, petet annan dimoun pa tro enterese fouye, ou poz kestyon. OK. Ou petet nou pa ase vizavi bann piblik ou ot. Wi. Me selman resaman, I mean, detanzantan, nou tande kot bann stevedores pe rod en meyer saler, nou vwar kot zot pe negosye zot bann benefis ki zot gannyen, nou vwar, antann parfwa bann lensidan ki pe arive lo bann por. I deza la, i an egzistans, e dimoun i rekonnet sa bann keksoz, e i annan dimoun ki pe konmans, si mon kapab servi sa parol, fer tande zot lavwa pour dir ki, be, listen, nou kondisyon e nou bann sirkonstans i pa ideal, me dezannen e dezannen, i pa fer okenn diferans, petet pour zot. Me se sa ki ou bezwen ganny bann lenformasyon korek e kredib. OK. Akoz sa rapor, ou konpran, si en dimoun i dir, i annan overexploitation la. Yes. Sa rapor i bezwen vini e bann statistik pour back li up. OK. Ou konpran? Akoz sa rapor i pou anpes en bann dezenformasyon. Wi. Wi. Msye Michaud, ti en plezir pour avek ou ozordi bomaten. Mersi pour vini. E vwala, kot, kan ki egzakteman nou pou kapab, petet... Ben, avan lafen di mwa. Avan lafen di mwa. Nou pe koz avril ouswa me la? Non, non, me. Sa mwa la. Nou, lafen di mwa avril. Avril, wi, wi. So, avan lafen di mwa avril, nou pou ganny, of course, sa lenformasyon ki pou donn nou akse avek Seychelles Report to the Fisheries Transparency Initiative pour lannen 2022. Me la nou dan 2024, nou pa ti en pe an retar, 2023? Non, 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 akoz ou konnen i pran en kantite letan pour ganny sa bann statistik, akoz i en gro, gro travay, ou konnen. Wi. E i pa tro mal, me selman nou kapab improve. Nou kapab improve. Vwala. All right. Msye Michaud, mersi pour vini ozordi bomaten. Mersi. Ti en plezir pour avek ou. E medam e mesye, vwala, Seychelles Report to the Fisheries Transparency Initiative calendar pour lannen 2022. Sirman, i annan lespas pour fer konversasyon e sirtou ou petet ki en dimoun ki annan lentere dan bann tel rapor, lentere pour envestir e analiz e regarde ki benefis e ki rekomandasyon Sesel i kapab anmennen dan sa rapor e ki petet Sesel nou kapab fer pour amelyor nou sitiasyon vizavi sa enn rapor. Sa sete ozordi bomaten nou topik konversasyon.